Salam, kali ini saya mau membagikan perbaikan mesin cuci. Pengeringnya mati total. Ini udah diganti beberapa kali ya sama teknisi sebelumnya. Jadi dia ndak cek dulu kenapa dinamonya bisa mati. Jadi main ganti-ganti aja. Udah berapa kali ini ganti. Nah, caranya kita cek dulu, kita aliri air. Jadi ini sampai tabungnya mungkin setengah. Kalau ada bocor di bawah seperti ini, nah itu masalahnya, dinamo cepat terbakar. Nah, itu harus diganti sealnya itu sebelum ganti dinamo. Kalau langsung ganti dinamo seal tidak diganti ya 10 kali pun tetap rusak. Oke, ini kita bongkar, kita cek sealnya. Ini pakai dinamo sudah saya ganti, jadi yang lama enggak saya gulung karena udah terlalu lama, orangnya minta cepet. Ini saya ganti baru. Oke, kita sudah rakit. Nanti sebelum kita hidupkan kita tes dulu. Ini sealnya yang baru. Ini saya ganti yang multi, yang penting lubang asnya sesuai gitu ya. Nah, ini yang problem yang lama, itu robek dia. Tuh, biasanya problemnya ada benda-benda keras, koin atau sejenisnya itu masuk. Oke, ini sudah selesai perakitannya. Langsung saja. Nah, ini pun yang lama nggak dipasang itu untuk trommelnya, untuk pengeremannya, karena tidak sesuai mungkin ya. Ini kita rapikan ulang untuk cover atasnya. Jangan lupa untuk kabel-kabel klep pembuangan, terus kabel rem. Nah, ini kita isi air dulu ya sebelum kita hidupkan dinamonya. Siapa tahu ada masalah sama sealnya meskipun itu baru. Untuk sementara ini masih aman, masih nggak ada masalah ya. Iya, ini baut-baut sudah kita pasang semua tuh. Nah, ini sudah kita tes, airnya udah setengah tabung dan nggak ada masalah. Di bawah pun nggak ada masalah, berarti sealnya aman. Bisa dites langsung untuk dialiri power untuk dinamonya. Jangan lupa masang fan beltnya. Oke. Nah, ini untuk putarannya sendiri itu ya teman-teman pasti udah tahu. Kita tinggal baca di kapasitor. Kalau kapasitor biasanya ada C1, C2 atau enggak, biasanya udah ada keterangan warna di nameplate-nya. Nah, teman-teman tinggal balik aja sesuai putarannya, sesuai posisi rem. Nah, ini sudah berhasil ya, sudah hidup. Ini goncangannya memang begitu, vibrasinya terlalu banyak ya, karena pulinya posisinya udah nggak lurus, nggak bagus. Ini udah berhasil ya, udah bisa normal kembali cuci sama pengeringnya. Oke, udah selesai. Baiklah, semoga video kali ini bisa membantu teman-teman dan bermanfaat. Terima kasih sudah menyaksikan. Tunggu video lainnya.